E kare mā, kei taku taha i tēnei wā, te kaiārahi i te rōpū Mana, kaitono hoki i te tūru tōrangapū o Te Tai Tokerau a Hone Harawira. Taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi ko ngā wāhine i pūhia rā kia mate i roto i Te Tai Tokerau, pare kura kino tēnei mō te hapori o Mitimiti, mō ngā hapū o reira, ngā whānau o reira. Kāre e kore e hotuhotu ana tō manawa i tēnei wā. I a tātou katoa o roto o Te Tai Tokerau i te, i te mate o ngā, ngā wahine nei. Nō reira, me mihi atu ki te whānau pani e noho ana ki roto o Mitimiti, o Pangaru, tērā o ngā whānau. Me mihi anō ki a tātou e, e tangi ana i te kite i wā tātou wahine e mate pēnei ana. Nō reira, me tirohia tuatahi he aha pū te take kei muri i, i ngā mahi pū nei, ā tōna wā me hanga i tētahi whakaaro hou Kia oti pai ai tēnei, tēnei mea te mate i te, i te, i te, i te pī, i, i ngā paihana nei. Āe. Kāre anō te, te tino take i pūhia ai rāua kia whitikina i te rā, nē rā, he, he take anō. Āe, tēnei wā, āe. He take anō, kāre e kore. Nā, tokowaru ngā tāngata kua matu, mate i te taru rauhea matū horihori i roto o Tāmaki Makaurau nei i tēnei marama kotahi nei, synthetic Drugs, tāku e kōrero nei, he taniwha anō hoki tēnei e horomi ana i ō tātou tāngata, nē rā? He taniwha nui, mena, mena hihi ana au te wā ake mai konei tae atu ki K Road, i mua noa atu o te taenga atu ka taea au te hoko i tēnei o ngā paihana. Nō reira, kite ana au i ngā tāngata e kōrero ana i te, i te TV nei, ā, mō te, mō te pī me wērā atu o ngā, o ngā mea, he kōrero noa iho. Āhea rā anō ka tīmata te tangata te whakakahoretia i ngā mahi nei, te rapuhia i ngā tangata, panga atu ki te whare herehere, panga atu i te, i te skyscraper me wērā atu mahi, kia, kia mutu rā anō tēnei urunga mai o ngā paihana ki roto i te iwi Māori. Kāre nō te kāwanatanga kia oho, nē, ki tēnei raru nui. He pahupahu noa iho, he pahu, kite au i a Piratana i te ata nei, i te Pou whakaata e kore ana, oh, ko hau tēnei, ko hau tēnei. Ko, engari ko tōna tamaiti, koia te roia o ngā, o ngā synthetic cannabis nei. I tēnei wā, e mate ana wā tātou iwi i te paihana. Me pēhea rā mātou, ko hau, māku e mea atu ki ngā, ki te paremata, mēnā kahore koutou e mahia, mā mātou o roto o te Kāre tonu au i te, i te, i te mārama he aha te kāwanatanga e whakaae tonu nei kia hokona tēnei momo kai kino i roto i ngā toa. I te mea, i te mea ko mate tātou. Mēnā ko mate rātou, āpōpō ko, ko mutungia. Pea ō whakaaro ki tā Winston Peters whakawhiu i te Minita Whakawhanake Māori i Te Ururoa Flavell, ā, i, mō te whakautu pātai i roto i te Whare Pāremata ki te reo Māori anake. Ko Winston tērā e kī ana, Kao, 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 me kaua koe e kōrero Māori anake. Pea ō whakaaro ki tērā whakatau a, a Winitana? Tuatahi me mihi atu ki a Te Ururoa. I te mea ko te reo Māori he reo rangatira, ko te reo Māori te reo tuatahi, ko te reo Māori tētahi o ngā reo o te paremata. Nō reira mihi atu ki a ia e kōrero Māori ana roto i te whare paremata, waho atu anō hoki. Engari mō taku whanaunga Winitana, ā, mēnā e hihi ana te ako i te reo, haere mai ki tōku kōhanga, te kōhanga reo o Rangaunu, ki te taha o taku mokopuna a Manu Rāhiri, Te ako i te reo. Ka taea e ia. Moea koe he tau pōti tēnei nē, nā te mea kua tahuri a Winitana ki te hamahama i te Māori, nē, ngā tūru Māori, te reo Māori. Āe, āe, āe. Te āhua nei he tau pōti tēnei, nē? I te mea rapu ana i ngā pōti o wai, o tauiwi. Ngā kakī whero, koinā, koinā. E hoa, te pōmekemeke i tū i roto i te Tai Tokerau i waenganui i ngā kēnge o reira. I, i tēhea taha o te taiapa koe e tū ana i roto i tēnā kaupapa? I te tautoko koe i tērā kaupapa, i te whakahē rānei koe i tērā kaupapa? Ki ahau nei, mēnā e tū ana koe ki waho te panga kohatu atu ki te tangata, e kore taea e rātou te rongo i a koe. Ka huri ki te whawhai, ka huri ki te, ki te patu. Me uru koe ki roto, kia kōrero tahi atu ki a rātou, kia rapuhia i tētahi oranga mō te katoa. Ā, engari mēnā tū ana ki waho anake, horekau he tangata kei roto e hihi ana te rongo ki a koe. Nā, hei whakatepe ake, he kaupapa nui kei te haere ake ki roto i te Tai Tokerau ā ēnei rangi whakatā nei, he rīki, he kapa haka, he aha ngā kōrero? Ō, āe. Oh, ko te mea nui ki roto o taku ngākau ko te, ko te rīki e tū ana ki ro, ki roto o te kao ko te, ko te pakanga nui tēnei. Ā, ko Muriwhenua me Ngāpuhi ko Waikatoa. Ko te State of Origin tuatoru tēnei? Āe, āe, ko te State of Origin tuatoru, wini tuatahi a Muriwhenua, tuarua a Ngāpuhi i tēnei wā ko te, ko te pakanga nui o te ao. Wai te kaiwawao, ko koe? Engari tangi ana taku ngākau, kore taea te haere i te mea tuana te, te kapa haka o taku kura me ngā kura katoa ki roto o Whangarei a taua rā, me taku kura e tu ana a te wā o te tīmatanga o te kēmu ki te kao. Aroha ana au ki au, ki ahau anō, engari me mihi atu ki ngā kaupapa e rua e whakarangatira ana i a tātou te ao Māori. Hone Harawira, mihi ana ki a koe, tēnā koe i ēnā kōrero. Kia ora rā. Ka pai.